Shalom, selamat pagi dan selamat beribadah kepada semua saudara-saudari yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus. Semoga Tuhan berkenan dengan ibadah kita pada pagi ini. Saya akan membaca Mazmur 100. Pujilah Allah dalam baitnya. Mazmur untuk korban syukur. Bersorak-soraklah bagi Tuhan, hai seluruh bumi. Beribadahlah kepada Tuhan dengan sukacita. Datanglah ke hadapannya dengan sorak-sorai. Ketahuilah bahawa Tuhanlah Allah. Dialah yang menjadikan kita dan punya dialah kita umatnya dan kawanan domba gembalaannya. Masuklah melalui pintu gerbangnya dengan nyanyian syukur, ke dalam pelatarannya dengan puji-pujian. Bersyukurlah kepadanya dan pujilah namanya. Sebab Tuhan itu baik, kasih setianya untuk selama-lamanya dan kesetiaannya tetap turun-temurun. Tuhan berserta kamu dan beserta kamu juga. Saya gembira bila mereka berkata kepada saya, Marilah kita pergi ke rumah Tuhan. Hai, marilah kita menyanyi kepada Tuhan. Marilah kita bersorak dengan sukacita kepada Juru Selamat yang Maha Kuasa. Allah itu roh, kita harus menyembah Dia dalam roh dan kebenaran. Kemuliaan kepada Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus. Puji Tuhan sekarang dan selama-lamanya. Semua. Ya Allah yang Maha Kuasa, semua hati manusia terbuka di hadapan Tuhan. Semua keinginannya diketahui oleh-Mu dan daripada-Mu tiada rahsia yang tersembunyi. Sucikanlah niat hati kami dengan ilham Roh Kudus-Mu, supaya kami boleh mengasihi-Mu dengan sempurna dan memuliakan nama-Mu yang kudus dengan selayaknya. Melalui Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Haleluya. Mari kita berikan sorak kita. Kita nyanyi bagi Dia. Angkatlah suara
Haleluya. Sungguh kasih setiamu tak pernah jauh dari diri kami, Tuhan. Tuhan, Engkaulah kekuatan, Engkaulah mazmur kami, dan kami hendak bersyukur kepadamu. Kami mau menyembah-Mu, kami mau memuji-Mu Engkau, Tuhan. Terima kasih, Tuhan. Jadikan diriku tempat pertamaku, biarpun gelombang datang dalam hidupku. Ku tahu Engkau selalu besertaku sampai selama-lamanya.
kami berdoa semoga Roh Kudus-Mu terus menjamah kami. Tuhan, kami berdoa semoga hati kami juga akan sedia untuk menerima bila hati kami yang sudah datang di sini. Tuhan, kami serahkan, kami khususkan masa ini. Biarlah Tuhan berbicaralah dalam hidup kami. Berbicaralah supaya dalam kebaktian pagi ini iman kami akan diteguhkan, iman kami akan dibangkitkan sekali lagi. Tuhan, kami bersyukur dan kami doa semua ini dalam nama Tuhan Yesus. Amin. Silakan duduk. Selamat pagi. Selamat datang ke Gereja Juru Sembelih Kudus kita. Sangat bersyukur kita dapat sekali lagi beribadah bersama-sama. Dan masa ini ialah khas untuk ada beberapa pengumuman. Yang pertama itu saya seperti saya katakan, alukan semua kita kedatanganmu beribadah bersama-sama. Hanya di antara kami di sini, kalau dia tahu adakah kami di sini kali pertama ke gereja kami di sini. Kalau ada, boleh lampai-lampai tangan saja. Boleh. Ada yang kali pertama dalam gereja kami? Okay, ada satu, ada dua di belakang sana. Okay, kami bersyukur. Selamat datang dalam gereja kami semua. Kami tepukanlah. Okay, kami berdoalah semoga kebaktian menjadi satu berkat dalam hidupmu. Okay, berapa pengumuman yang kita harus perhatikan. Yang pertama itu dalam kebaktian sebegini ataupun dalam gereja kami lah, sebab selepas pandemik ini kami kalau kami perasan kami tak ada photostat itu, sediakan itu bulletin sudahlah secara kertas, sebab kami ada juga hantar kepada pemimpin gereja di dalam Facebook. Kalau kamu boleh hanya masuk saja di laman web Facebook ataupun tanya dalam dari pemimpin gereja, pemimpin sel, mereka dapat sediakan itu, forward sajalah itu e-bulletin lah. Okay. Tapi saya juga kami juga kenal mungkin antara kami yang masih lebih suka kalau ada satu kertas bulletin, kan kami juga ada sedialah. Okay. Dalam satu bilangan yang sangat terhad. Okay. Jadi kalau kamu inginkan satu, sebelum masuk mintalah dari usher kami. Okay, alright. Ini kalau kita menerima lebih banyak permintaan, jadi setiap minggu kami juga akan nambahkan secara berperingkat lah. Tapi apapun semua bulletin yang kami ada juga dalam bentuk soft copy lah, e-bulletin juga ada. Okay, itu yang pertama. Yang kedua, selepas kebaktian ini jam 2:30 kami ada gotong royong. Okay, ini hanya sekali setahun saja. Kami ingin menjemput semua gereja, semua jemaat datang bersama-sama. Biarlah kita bersihkan. Ada juga beberapa bahagian yang kami kurang bersihkan. Ini minta kita semua datang bersama-sama, lipatkan dirilah untuk sayangkan gereja. Okay, yang itu ialah selepas kebaktian jam 2:30 di Hosana di sini, sebelum kami dibagikan kepada beberapa kawasan untuk adakan gotong royong ini. Nah, yang seterusnya ialah berkaitan dengan program Christmas antara gereja. Hari bulan 2 dan 3 kami akan anjurkan secara bersama-sama antara gereja, dan perayaan Christmas akan diadakan di tempat di sini. Jadi ingat 2 Disember, okay, jam 7:30 kami ada kebaktian. Boleh katakan perayaan lah. Jadi jemput kami bersama-sama, itu ialah secara outdoor lah, di luar, di tempat parking sana. Dan 3 Disember juga 5:30 dan juga sama 7:30 kami juga ada beberapa gereja yang akan datang untuk buat satu persembahan. Selain itu kami juga ada artis undangan juga lah yang akan merayakan bersama-sama dalam Christmas ini. Jadi ingat, mari kita datang bersama-sama menjayakan perayaan ini. Nah, bagi mereka yang telah memohon untuk membuka gerai, okay, esok malam 7:30 malam ada satu taklimat
dari Jabatan Kesihatan. Jadi bagi mereka yang sudah memohon gerai untuk bukakan gerai di perayaan Christmas kami ini, kamu harus hadir di esok malam 7.30 untuk taklimat ini. Ya, itu ialah berkaitan dengan perayaan antara gereja itu. Yang untuk gereja kami sendiri, kami ingin terus tolongkan kepada kami usaha sikit untuk kita pergi ke caroling. Mungkin tahun ini ada antara banyak kami mungkin akan balik kampung, tapi sebelum balik, mari kita bawakan berita ini, caroling untuk pergi ke rumah-rumah saudara, kawan-kawan semua ini, sebab musim ini musim yang terbaik. Dan saya percaya untuk membawa berita baik ini, bukan saja berita baik lah, membawa sukacita, membawa salam damai, damai sejahtera ini bawa ke setiap rumah. Okay? Jadi saya tolong kepada kita untuk libatkan diri dalam caroling ini. Jadi setiap Ahad juga kami ada kelas lah, kelas care itu kita kelas lah untuk sediakan pemain kita yang kami akan keluar. Okey. Ya, itu ialah perkara dengan dalam buletin kamu. Oh ya, ditunda ke hadapan. Sorry. Oh ya, sebab nanti ada gotong royong. Nanti ada gotong royong. Okey. Nah, yang terakhir ialah berkenaan dengan apa ni? Projek Ekon. Ini hanya satu pengumuman sajalah. Sekali lagi saya bersyukur atas semua pemberian dan juga pengorbanan. Kami sudah mencapai pengurutan dana ini. Jadi kami akan teruskan projek ini dalam minggu yang terdekat lah. Kalau bila ada stok, kami akan mulakan kerja untuk menukarkan Ekon di gereja. Okey. Nah, yang terakhir saya akan ambil masa sikit harap dalam 10 minit, 15 minit begitu. Saya ingin memperkenalkan sekali lagi ataupun sebagai satu refresh lah, berkenaan dengan satu pelayanan yang di dalam gereja kami, yaitu pelayanan LAA, itu sekolah yang kami ada. Nah, mungkin kami sudah dengar semua ini, mungkin kami tidak berapa berkenaan, tapi saya harap ini menjadi satu peringatan dan juga pengenalan untuk kita semua. Tahu kami ada kawan-kawan, ada rakan sekerja yang dipindah masuk dari luar negara. Kamu dapat tahu bahawa anak-anak mereka mencari sekolah, dan ini boleh menjadi salah satu pilihan lah. Okay, terutamanya kalau kamu kenal rakan sekerja yang dari luar negara yang akan berada di sini, dan sekolah ini mungkin menjadi satu pilihan yang sangat baik untuk mereka. Okey, jadi biar saya perkenalkan sikit lah. Akan ambil masa sikit lagi, tapi biarlah saya jelaskan ini dulu. Saya semua slide ini ialah dalam bahasa English lah, sebab sekolah kami ini ialah dalam bahasa English. Okey, kita belajar bahasa English, jadi biar saya jelaskan sajalah. Jadi sekolah kami ialah VC ialah harapan kami ialah untuk menerusi pendidikan kita dapat membangunkan satu generasi ataupun mengajar satu generasi anak-anak kami dengan ajaran Tuhan. Okay, ajaran Tuhan bukan hanya ajaran sekular, tapi menggunakan ajaran sekular juga kami akan masukkan ajaran Tuhan, ajaran Alkitabiah. Alright, jadi setiap pelayanan sekolah yang kami ada, sekolah kami bukan satu saja. Selepas ini saya kenalkan juga kami ada beberapa sekolah yang lain. Ialah satu pelayanan dalam gereja. Jadi dengan ini gereja Juru Selamat Kudus kita ialah boleh katakan sebagai satu penuang lah, bukan penuang juga, yang bertanggungjawab lah untuk membangunkan pelayanan ini. Ini ialah satu perpatah dari Dr. Martin Luther King Jr. Katakan
bahawa pendidikan ataupun intelek, dicampur ataupun harus juga ada karakter, ada nilai. Itu ialah tujuan utama ataupun goal utamalah dalam pendidikan. Jadi apa yang kami gunakan dalam LA ini ialah satu program dari Amerika, dipanggil ACE lah, Accelerated Christian Education. Jadi ini ialah merangkumi tahap 1 ke tahap ke-12, bermaksud dalam pemahaman kami lah, darjah 1 sampai ke STPM, tingkatan 6. Okey, jadi program ini yang kami ada dari darjah 1 iaitu umur 7 sampai ke umur 18 ataupun 19. Okey, jadi ini ialah sudah satu kelebihan di mana kami tidak perlu pindah sekolah. Kalau anak kami dari umur 7 masuk dalam sekolah ini, dia boleh juga graduate lah, boleh habis pelajarannya dalam satu tempat. Dia perlu tukar-tukar sini. Jadi kami ada beberapa ciri-ciri yang terutama ini, ada lebih kurang 7-8 di sini lah, 6 di sini. Yang saya ingin tekankan ialah yang pertama, education with biblical principle. Jadi pendidikan yang kami ini sudah difusekan dicampur bersama-sama dengan ajaran Alkitabiah. Okay. Kami bukan hanya belajar pendidikan ataupun knowledge. Knowledge itu apa? Pengetahuan. Tapi kami juga belajar Alkitabiah. Mengapa ini sangat penting? Sebab ini akan memberi satu dasar yang kuat berkenaan dengan nilai-nilai dalam dunia. Membedakan nilai, apa yang nilai yang bagus, apa nilai yang tidak bagus, apa nilai yang benar, apa nilai yang palsu. Sebab nilai-nilai di dalam dunia ini selalu bertukar-tukar. Nilai hari ini dia bermaksud sama ataupun akan diterima dalam masa yang akan datang. Jadi kalau kita bagi satu contoh, 30 tahun yang sebelum ini ataupun 50 tahun yang sebelum ini, bila kita katakan perkawinan antara laki dan perempuan, itu ialah satu nilai, satu pandangan yang majority 50 tahun yang sebelum ini. Okay. Itu ialah ajaran Alkitabiah juga. Tapi hari ini, kalau nilai ini diterima dari segi majority lah, majority itu boleh dianggap sebagai satu nilai yang baru ataupun nilai yang bagus. Jadi pada hari ini perkawinan antara sama jantina, sama jenis menjadi satu nilai yang boleh diterima. Tapi adakah nilai ini benar? Walaupun dia dapat diterima oleh masyarakat, tapi adakah ini yang nilai yang benar? Jadi itu sebabnya kita harus adakan ajaran Alkitabiah, character training with traditional value. Jadi kita ajarkan semua ajaran ini yang berdasarkan nilai yang kami percaya dalam Alkitab. Itu nilai yang benar dan mengikut iman kami, bukan mengikut majority orang lain, bukan mengikut majority dunia, tapi mengikut ajaran Tuhan. Itulah antara satu sebab yang utama kita mulakan sekolah ini, supaya kita boleh mengajar anak-anak kami. Selain daripada pengetahuan, kita dapat membina satu dasar yang Alkitabiah, yang benar. Okay, jadi ada beberapa lah kita juga ada perhatikan kebangunan kerohanian dan juga academic excellence lah. Kita juga tekankan dari segi akademik. Okay, yang seterusnya ialah mengikut satu memberi satu perbandingan lah, mengikut kurikulum yang kami ada.
dalam satu kurikulum kami selain daripada fokuskan semua ini, ada sangat berbeza dalam 3 ciri lah. Satu yang pertama itu ialah mengikut akademi ini ialah Bible based lah, mengikut ajaran firman Tuhan. Dan seperti yang saya katakan, ini berbeza sangat dengan sekolah kebangsaan lah. Nah, bila saya katakan semua ini, bukan saya ingin katakan mana-mana kurikulum yang lain tidak baik. Okay, itu bukan maksud saya lah. Saya percaya dalam setiap kurikulum ada kebaikannya, okay? Ada ciri-ciri yang terutamanya, okay? Tapi setiap kurikulum ada juga keunikannya. Jadi keunikan di sini ialah ajaran kami mengikut firman Tuhan. Okay, bukan mengikut masa ataupun majoriti seperti yang saya katakan sekular lah. Okay, yang kedua itu ialah berkaitan dengan cara kita mengajar. Kita terutama utamakan setiap pelajar. Jadi setiap pelajar mereka ada, boleh katakan, tempat kerja mereka sendiri. Jadi kami fokus setiap pelajar. Okay, sangat berbeza dengan sekolah kebangsaan ataupun sekolah yang lain. Sebab sekolah kebangsaan ialah mengajar, kita mengajar, guru masuk, dia ajar. Di sini ada banyak guru yang kami ada di sini lah. Saya percaya, saya nak juga sama berdoa supaya setiap guru yang kami ada di sini kamu menjadi guru yang terbaik lah. Kamu menjadi guru yang terbaik di dalam sekolah kamu. Kamu boleh mengajar satu kelas kamu, saya tidak tahu berapa lah, 20 30 Masa saya 61 pelajar di dalam satu kelas. Jadi itu menjadi satu hak. Boleh katakanlah jadi satu hak. Sebab satu guru mengajar 61 di mana fokus. Ya. Okay. Bukan satu kelas saja. Kamu kena ajar kelas yang kedua, kelas yang ketiga. Mungkin ada 3-4 kelas. Jadi berapa pelajar yang kita boleh fokus secara teliti ataupun secara dengan masa yang baik. Jadi itu ialah satu perbezaan. Okay. Antara sekolah kami dengan sekolah di luar. Dan yang pembelajaran itu ialah berkaitan dengan mastery lah. Harus untuk kita master. Bermaksud kita sudah tahu, baru kita boleh maju. Okay. Bila kita dapat master, kuasai mata pelajaran ini, baru boleh bergerak atau maju ke satu tahap yang lain, ataupun boleh katakan naik darjah lah. Seperti kami di sini, kami naik satu darjah, dari satu darjah ke satu darjah, satu tingkatan ke satu tingkatan. Itu ialah bergantung kepada bila satu murid dia dapat menguasai. Kalau tidak, dia harus luangkan lebih masa lagi untuk menguasai mata pelajaran itu. Jadi ia bukan secara otomatik. Dia bermaksud sudah umur 14 kamu mesti naik, umur 15 kamu mesti naik. Itu ialah berbeza. Itu ialah salah satu perbezaan dia lah. Okay. Jadi dalam sekolah kami juga fokus dalam 5 boleh katakan undang 5 laws of learning lah. Okay. Di mana kita fokus setiap pelajar dia harus dapat menguasai. Kita mendorong dia untuk menguasai. Jadi itu sebabnya kami ada boleh katakan ada reward lah. Kami juga memantau mereka supaya mereka mengikuti, dapat belajar bersama-sama. Dan yang paling penting ini ya juga untuk measure goal, reasonable goal. Sekolah ini kami akan mengajar mereka untuk menetapkan sasaran mereka, untuk habiskan satu kerja. Jadi sasaran ini sangat penting. Setiap pagi mereka akan menetapkan sasaran, menjadi satu latihan supaya anak kami dibangkit, diajar untuk membuat sasaran, untuk membuat goal lah. Okay, dalam hidup. Alright. Dan ini adalah semua mata pelajaran yang kita akan ajar. Kami kalau ini bukan hanya satu kurikulum yang kami simply lah, bukan dengan suka-suka kita mau, suka-suka tidak mau. Kami juga ada satu sistem lah, di mana kami ada mata pelajaran yang core itu ialah apa?
yang utamalah. Kami bila sampai ke grade 8 itu bermaksud tingkatan 1 lah. Okay. Kami juga ada tambahan beberapa. Okay. Ini ialah buku kerja mereka, di mana mereka belajar, mereka buat latihan, dan sama juga mereka akan dinilai dalam buku kerja ini. Okay. Nah, setiap ibu bapa pasti akan tanya selepas ini apa sijil yang mereka akan dapat. Adakah sijil ini dapat memberi mereka satu kemasukan ataupun boleh masuk ke universiti ke atau apapun. Okay. Nah, di sekolah kami kalau bila seseorang habiskan 12 tahap bermaksud sampai ke A-level lah, sama dengan STPM begitulah. Jadi sijil yang mereka akan dapat ini yang dipanggil American High School Diploma. Okay. Dan mereka akan ambil ujian di sini, ujian ini SAT lah, untuk mendapatkan sijil ini. Dan sijil ini ialah sama taraf dengan STPM ataupun A-level. Okay. Dan bila sudah dapat sijil ini ialah mereka dapat masuki dalam satu universiti untuk tahun yang pertama. Okay. Nah, saya masukkan satu asterisk di sana ialah ini bukan setiap sijil itu bukan satu guarantee boleh masuk lah. Kalau dalam sijil STPM kah, sijil SPM kah, kalau kita semua gagal pun dia boleh jamin kamu masuk universiti lah. Jadi kita semua pastikan mesti mau lulus lah. Tapi bila kamu lulus dapatkan sijil ini, boleh katakanlah secara otomatik ataupun boleh digaranti lah dapat masuk ke universiti tahun yang pertama. Sebab apa? Sebab untuk mendapatkan sijil ini peratusan ialah 80 ke atas. 80 ke atas. Dan bila kita masuk dalam laman web setiap sekolah kah ataupun college kah, ada satu syarat kelayakan, syarat kemasukan, syarat kelayakan untuk masuk ke universiti. Biasanya ada tertera STPM kah, SPM kah, dan bila kita scroll ke bawah lah, ada satu bahagian di mana sijil-sijil lain lah, sijil-sijil lain ini ialah termasuk dalam golongan itulah sijil-sijil yang lain. Okay. Dan kadang-kadang dalam laman web juga akan katakan harus ada lebih kurang 65% ataupun 75%, setiap college itu berlainan. Okay. Nah, itu ialah kelayakan untuk masuk. Kalau kita mendapat sijil ini, itu kelulusan kamu ialah kelulusan sijil ini ialah 80. Jadi dengan saja boleh katakan secara otomatis boleh digaranti lah dapat masuk ke program universiti tahun yang pertama. Okay. Itu ya sijil yang pertama. Sijil yang kedua dipanggil ICCE lah. Okay. Ini perlu kita ada satu kerjasama dengan sekolah di KK lah, sebab buat masa ini sekolah kami boleh sediakan menyediakan murid-murid sampai ke tahap ke-8. Bila sampai ke tahap ke-9 mungkin kita kena tukarkan sekolah ke KK secara otomatik punya lah, dia ada halangan. Nah, saya ingin dan sijil ini telah diterima di kebanyakan college-college di Malaysia di sini. Okay. Ketin Sarawak kah, MMU kah, Taylor kah, Inti kah, semua ini diterima. Jadi bukan saja college, tapi juga di universiti di tempat negara luar negara lah. Nah, disebabkan ini ialah satu institusi private. Belajarkan English sebagai umum, jadi universiti tempatan menjadi satu kesukaran lah. Jadi kalau kita fikirkan universiti tempatan ini, jadi mungkin sijil ini dia dapat diterima. Tapi kalau kita katakan college ataupun universiti di luar negara kah atau sebagai private kah, semua menjadi tidak ada masalah.
bagi contoh sajalah, contoh saya dengan cepat. Okey, Daniel Loh. Okey, dia ialah satu graduate dari yang mengambil sijil LCA. Dia habis tahap 12 dalam umur 19 tahun dan sekarang dia masuk tahun pertama MMU, Malaysia Multimedia University di Cyberjaya. Okey, tahun pertama tahun ini ya tahun pertama dalam Bachelor of Cinematic Arts. Ini ialah adiknya lah. Tahun ini dia habis juga LCA, habis LCA dan tahun depan dia ingin belajar law itu berguam kan? Di Melaka. Yang ini ialah dari sekolah KK. Sekolah KK dia mengambil CJ yang lain, yang CJ yang kedua itu ICC Advance dan dia habis sekolah umur 20 tahun. Mungkin antara kami fikirkan umur 20 tahun agak lambat sikit lah. Tapi kamu kena fikirkan umur 20 ialah A-level. Okay, bukan SPM, ialah A-level. Okay, dan sekarang dia di satu universiti di Jepun. Tahun yang kedua sudah. Tahun yang kedua. Tahun ini adalah tahun kedua. Okay, dalam social science lah. Okay. Dan satu kelebihannya ialah sebab bila dia habis dengan sijil ini dengan keputusan yang sangat baik, jadi itu universiti bagi di 65 scholarship, 65% scholarship di universiti itu. Yang satu lagi ialah murid ini 2 tahun lalu 2020 dalam masa pandemik, okay, habiskan sijil ini sekarang di Sunway University. Belajar psikologi. Jadi ini adalah semua set yang kami ada memberi satu keyakinan lah bahwa sekolah ini boleh dapat membantu anak-anak untuk melanjutkan pelajaran di college ataupun di university. Okay. Dan yang penting tu ialah dapat membina satu dasar yang kuat dalam Alkitabiah. Okay. Yang selain itu ialah satu sekolah-sekolah yang kami ada di Sabah dan juga di West Malaysia dengan cepatnya lah. Ini St. Patrick. Okay, ini sekolah mereka yang awal dan kamu boleh melihat itu tahun lalu, tahun ini ialah murid mereka di sekolah KK. Ini ialah tahun yang pertama mereka mulakan 2006. Selepas tu sekolah juga berkembang dan sehingga tahun ini juga ini tahun 2017, 5 tahun yang lalu mereka dapat mencapai sekolah mereka antara yang terbesar lah di Sabah kami. Ini yang ketiga itu ialah di Semenanjung. Mereka mulakan dengan satu pelajar saja. Nama budak ini Cousin lah, namanya Cousin. Okay. Dan selepas tu 1 tahun demi 1 tahun bertambahnya murid-murid. Okay. Dan untuk tahun ini mereka mempunyai lebih kurang 40 murid di dalam sekolah itu. Okay. Yang terakhir itu yang terkini lah ialah sekolah kami di Labuan lah. Okay. Kami mula dengan 7 murid. Tapi disebabkan MCO kan, jadi kami pun ada perkembangan, ada perlahan sedikit lah. Okay. Jadi ini tahu murid-murid yang kami ada di sini. Dan ini adalah awal tahun yang kita ambil gambar ini. Okay. Jadi untuk maklumat ataupun kalau kita ingin mengenal lebih lagi, okay, boleh datang ke minggu depan, Khamis malam. Kami ada awards night di mana kita merayakan pencapaian murid-murid kami. Ya, juga boleh mengenal lebih lagi berkenaan dengan sekolah kami lah. Okey, jadi ya itu saja untuk pengenalan. Kalau dia tidak berapa kena mengenal dengan kamu, tapi sekurang-kurangnya bolehlah juga tolong publicize. Publicize itu apa? Mempromosikan sekolah kami lah.
Okey, ya, jadi itu saja untuk pengumuman agak lambat, agak panjang sedikit. Tapi sekarang kita mau ambil masa sedikit untuk berdoa. Sangat penting untuk minggu ini. Jadi saya minta pimpin kami dalam doa syafaat. Mari kita teruskan kepada acara itu, masuk ke doa syafaat. Bapa Syurgawi, kami bersyukur dan terima kasih Tuhan atas kebaikan, penyertaan dan perlindungan Tuhan dalam kehidupan kami. Engkau telah memberi kami berkat, kekuatan dan kesehatan untuk berkumpul di gereja Juruselamat Kudus kita, untuk kami terus menyembah dan menyerahkan hidup kami ke dalam tangan-Mu. Tuhan, Engkau telah berjanji untuk mendengarkan doa kami jika kami meminta dengan iman dan kebenaran. Kuatkan Bishop kami, The Most Reverend Dato' Melter G. Kitais, Rektor Gereja, Reverend Nixon Chia, Reverend Hendrik, Reverend Daniel, Pastor Doni, Pastor Ivy, para warden, warisan PCC, pelayan-pelayan gereja serta para jemaat di tempat ini yang menyembah dan memuliakan Tuhan Yesus Kristus. Supaya semua yang mengaku atas nama-Mu dapat bersatu dalam kebenaran-Mu, tinggal beserta dalam kasih-Mu dan memandang-Mu dengan penuh kemuliaan. Kami juga berdoa untuk yang di-Pertuan Agong memimpin, berikan hikmat dan kebijaksanaan kepada yang di-Pertuan Agong pemimpin baik peringkat pusat maupun peringkat komuniti, serta pimpin negara ini Malaysia dan negara-negara lain dalam jalan yang lurus dan kebaikan, agar bangsa-bangsa saling hormat menghormati antara satu sama lain dan melakukan pekerjaan yang mendatangkan kebaikan kepada semua orang. Kami juga berdoa Tuhan khususnya untuk pilihan raya umum ke-15, sertai perjalanan pergi dan balik mereka yang pulang mengundi. Berikan mereka kekuatan dan kebijaksanaan supaya mereka menggunakan hak untuk mengundi ini tanpa rasa takut, bebas daripada sebarang godaan atau tekanan daripada mana-mana pihak. Kami juga berdoa untuk pemimpin yang dipilih oleh mereka agar terdiri dari pemimpin yang berintegriti, yang melakukan pekerjaan mereka dengan jujur, berdedikasi, amanah, adil dan sentiasa mementingkan kesejahteraan bangsa dan negara. Kami juga berdoa untuk pengundi-pengundi agar mereka memilih kerajaan yang bakal dibentuk, yang mementingkan keamanan dan kemakmuran negara dan rakyatnya tanpa mengira kaum, kepercayaan atau etnik. Kami berdoa agar kerajaan yang dipilih nanti juga cekap dan berkesan, yang tahu mengurus sumber negara secara bertanggungjawab tanpa sebarang pemaziran, kebocoran ataupun amalan-amalan rasuah. Kami juga berdoa agar Engkau Tuhan campur tangan supaya pilihan raya ini akan dijalankan bebas daripada sebarang kekerasan, kebencian, konflik, penipuan ataupun manipulasi daripada calon-calon yang bertanding. Kami berdoa untuk Suruhanjaya, Pilihan Raya Malaysia dan semua kaki tangannya Tuhan, pasukan keselamatan yang menjalankan tugas, agar mereka dapat menjalankan tugas dengan amanah, dan kami berdoakan keselamatan mereka. Kami berdoa untuk kelancaran undi pos dan penghantaran undi pos yang selamat. Kami berdoa juga untuk keadaan cuaca, agar cuaca tersebut baik pada hari tersebut dan bebas dari bencana alam seperti banjir semasa hari pengundian. Berkati kami semua, keluarga kami, sahabat-sahabat kami serta mereka yang tinggal atau hidup berdekatan dengan kami, agar kami taat, takut akan Tuhan dan melakukan pekerjaan Tuhan, serta saling mengasihi seperti Kristus yang mengasihi kami. Berkati setiap pekerjaan dan perniagaan jemaat, agar berkat-Mu sentiasa berlimpah dalam kehidupan mereka. Pelihara hubungan kekeluargaan, pimpin kami Tuhan semasa kami memimpin dan mengajar anak-anak. Jadikan anak-anak kami anak yang hormat akan dengan ibu bapanya, orang yang lebih dewasa ataupun para guru mereka di sekolah. Berikan hikmat kebijaksanaan kepada anak-anak di sekolah dan Engkau melindungi mereka semasa mereka di sekolah. Sembuhkanlah dan pulihkan mereka yang sedang sakit. Berikan mereka kekuatan agar yang dalam kelemahan tubuh badan, jiwa maupun roh. Berikan mereka motivasi dan kesabaran semasa menghadapi kesusahan. Dan juga kami berdoa agar Engkau memberikan mereka penghiburan dan sukacita yang datang dari Engkau Tuhan. Inilah doa yang kami bawakan kepada-Mu Tuhan. Kami percaya Engkau Tuhan melawat setiap kami, memberi perlindungan, menyatakan pertolongan, kemenangan
menyatakan mujizat-Mu dalam kehidupan kami. Hanya di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Pembacaan pertama, Roma 13 ayat 1 sampai 7. Kepatuhan kepada pemerintah. Tiap-tiap orang harus takluk kepada pemerintah yang di atasnya, sebab tiada pemerintah yang tidak berasal dari Allah, dan pemerintah-pemerintah yang ada ditetapkan oleh Allah. Sebab itu, barang sesiapa melawan pemerintah, ia melawan ketetapan Allah, dan siapa yang melakukannya akan mendatangkan hukuman atas dirinya. Sebab jika seorang berbuat baik, ia tidak usah takut kepada pemerintah. Hanya jika ia berbuat jahat. Maukah kamu hidup tanpa takut terhadap pemerintah? Perbuatlah apa yang baik dan kamu akan beroleh pujian daripadanya. Kerana pemerintah adalah hamba Allah untuk kebaikanmu, tetapi jika engkau berbuat jahat, takutlah akan dia, kerana tidak percuma pemerintah menyandang pedang. Pemerintah adalah hamba Allah untuk membalas murka Allah atas mereka yang berbuat jahat. Sebab itu, perlu kita menaklukkan diri, bukan saja oleh kerana kemurkaan Allah, tetapi juga oleh kerana suara hati kita. Itu jugalah sebabnya maka kamu membayar pajak, kerana mereka yang mengurus itu adalah pelayan-pelayan Allah. Bayarlah kepada semua orang apa harus kamu bayar. Pajak kepada orang yang berhak menerima pajak, cukai kepada orang yang berhak menerima cukai, rasa takut kepada orang yang berhak menerima rasa takut, dan hormat kepada orang yang berhak menerima hormat. Demikianlah firman Tuhan. Diri. Injil Kudus daripada Tuhan kita Yesus Kristus menurut Lukas pasal 20 ayat 20 sehingga 26. Ayat 20 tentang membayar pajak kepada Kaisar. Ahli-ahli Taurat dan imam-imam kepala mengamati Yesus. Mereka menyuruh kepadanya mata-mata yang berlaku seolah-olah orang jujur, supaya mereka dapat menjeratnya dengan suatu pertanyaan dan menyerahkannya kepada wewenang dan kuasa wali negeri. Orang-orang itu mengajukan pertanyaan ini kepadanya. Guru, kami tahu bahwa segala perkataan dan pengajaranmu benar, dan engkau tidak mencari muka, melainkan dengan jujur mengajar jalan Allah. Apakah kami diperbolehkan membayar pajak kepada Kaisar atau tidak? Tetapi Yesus mengetahui maksud mereka yang licik itu, lalu berkata kepada mereka, tunjukkanlah kepadaku suatu dinar. Gambar dan tulisan siapakah yang ada padanya? Jawab mereka, gambar dan tulisan Kaisar. Lalu kata Yesus kepada mereka, kalau begitu, berikanlah kepada Kaisar apa yang wajib kamu berikan kepada Kaisar, dan kepada Allah yang wajib kamu berikan kepada Allah. Dan mereka tidak dapat menjerat dia dalam perkataannya di depan orang banyak. Mereka heran akan jawabnya itu dan mereka diam. Demikianlah Injil Kristus. Terpujilah Yesus. Silakan duduk. Jangan risau, sekarang sudah 11.30 saya sudah tahu, tapi jangan risau sebab ya kebaktian mungkin khotbah saya tidak akan panjang lah. Sebab apa? Sebab minggu ini saya akan ambil khusus untuk memberi satu dorongan sempena ini pilihan raya umum yang sangat-sangat penting dalam hari Sabtu yang akan datang. Nah, ini mungkin sebahagian yang kami terlibat, mungkin juga sebahagian yang terlibat lah. Okay? Tapi apapun, saya ingin kongsikan di sini ialah kita juga di sini boleh memberi satu
satu impak lah. Okay. Kalau kita dapat mengenal apa yang kita harus buat. Bila kita mengenal apa yang kita harus buat secara dalam hidup kami, dalam gereja, dan dia juga akan membentuk ataupun menjadi satu impact kepada kerajaan ataupun negara. Jadi bila saya sediakan khotbah ini yang tertulis dalam bulletin, itu ialah boleh katakan satu ajaran lah, satu pengenalan. Tapi bila saya bagi saya bagi nota ini pada hari Khamis ataupun Rabu, okay. Tapi bila sampai hari Sabtu kan, hati rasa dia senang bah. Okay. Untuk khotbahkan khotbah ini, dan sebab hati saya masih dalam satu boleh katakan pergumulan lah. Pergumulan itu komplain kah? Bukan satu komplain juga lah. Pergumulan kan. Sebab saya ada satu boleh katakan satu beban lah untuk kongsikan satu perasaan. Saya tidak tahu perasaan kamu untuk pilihan kali ini apa perasaan kamu. Adakah perasaan kamu sangat excited itu apa sudah? Teruja ataupun satu perasaan apa terjadi Okay, jadi saya ingin kongsikan lah, biar saya kongsikan lah beban saya ini. Sebab kalau kamu tanya saya kan, adakah pilihan hari ini kali ini sangat teruja atau tidak? Sukar saya untuk saya jawab. Jadi sebab bila tahun yang pertama, boleh cerita sikit. Okay. Bila saya ada beban, boleh katakan sedikit beban untuk negara ke, bukan menjadi ahli politik lah, tetapi beban untuk melihat satu perubahan di dalam negara kami, Malaysia di sini, ialah boleh katakan dalam tahun 2004. Itu ialah pilihan raya yang pertama saya ada pergi kerja sikit lah, pergi mengikut semua berita-berita ini. Tapi pilihan raya tahun itu saya tidak libatkan diri. Sebab apa? Sebab itu saya masih muda sikit lah. Jadi saya di Semenanjung, saya tidak dapat balik. Jadi saya tidak terlibat. Tapi tahun itu menjadi satu tahun yang ada beban untuk melihat satu perubahan dalam negara kami. Jadi tahun 2004, kalau kami yang ingat di sini lah, tahun 2004 itu ialah satu tahun di mana kerajaan pada masa itu masih kuat, dan pembangkang ini kan boleh katakan kacang. Satu sini, dua sana, satu biji sini, dua biji sana. Tak ada kuasa pada masa itu. Okay, 2004. Okay, tapi selepas tahun itu banyak perubahan, perlahan-lahan ada perubahan. Sebab berita-berita mulai muncul di mana ada pemborosan, di mana ada pengurusan yang tidak baik, dan semua korupsi yang mula dibongkar dan satu persatu. Jadi saya dalam adapun hidup, boleh saya katakan hidup, bukanlah duration duration itu apa? Tempo hidup saya pada jangka tempo ini ialah di peringkat ini, di mana saya melihat politik di Malaysia, kestabilan negara Malaysia dalam satu tahap yang sangat kuat ke satu tahap yang menjadi dia stabil, dan pada akhirnya kerajaan yang kuat ini ditumpangkan. Ada satu perubahan. Jadi 2008 itulah bermula dalam sejarah Malaysia, 2008 di mana kerajaan pusat kehilangan kalah dalam tiga negeri.
3 atau 2 negeri lah. Dan masa itu menjadi satu macam ada tak boleh kata harapan lah, nanti salah faham. Macam ada satu boleh katakan cahaya harapan lah. Macam ada satu harapan, ada perubahan. Okey, jadi itu lagi satu semangat yang sangat-sangat teruja ini untuk semoga negara kami ada satu perubahan menjadi satu negara yang lebih baik. 2013 datang, lebih lagi kami masa itu saya masih sangat mendorong jemaah semua kita mau lakukan yang benar, lakukan bukan berkempen lah, saya tidak pernah berkempen ini. Okey, tapi mendorong kami untuk lakukan yang benar. Dan 2013 hampir sejarah tercipta. Okay. Tapi kerajaan pusat lah masa itu masih dapat mengawal. Tapi tahun 2018 itu menjadi satu sejarah di mana kita sudah mengenal kerajaan pusat sejak kemerdekaan Melaya. Sejak kemerdekaan Melaya telah ganti dalam pilihan raya yang sebelum ini pembangkang semua ini hanya tahu membangkang, tapi sekarang harus memerintah. Jadi itu satu perubahan yang besar. Dan itulah tempo yang saya lalui. Saya tidak tahu apa perasaan kamu lah. Mungkin antara kami yang di sini mungkin satu generasi yang lebih lebih dari saya. Mungkin kamu dapat lihat semua ini biasalah. Saya sudah lihat dunia Okey, perang zaman 2 juga pernah lalui. Okey, jadi ini perubahan yang biasa. Tapi itu ialah perasaan kamu, perasaan saya lain. Itulah disebabkan kamu tahu dalam 2 tahun ini disebabkan ada lagi ini apa nih? Internal struggle, apa itu internal lah? Secara dalaman lah ada masalah dan 2020 balik lagi kepada sebelum. Jadi ini mencetuskan satu perasaan yang sangat kecewa lah bagi saya lah. Itu saya saja. Okey. Jadi 2 tahun ini semua perkara pun ada naik. Jadi dalam saya ini 18 tahun 18 tahun, bukan 18 jam, bukan 18 hari, bukan 18 bulan, tapi 18 tahun melihat ada satu perasaan teruja atau perasaan harapan satu perubahan dalam 18 tahun ini untuk melihat perubahan, tetapi pada akhirnya disebabkan pembalahan secara dalaman saja dia dapat setuju. Jadi semua harapan ini menjadi kembali kepada yang dulu lah. Jadi rasa sangat kecewa lah. Bagi saya sangat kecewa dalam 2-3 tahun ini. Kalau kamu tanya hari ini, kalau kamu tanya saya hari ini, adakah kamu sudah buat satu keputusan untuk mengundi mana-mana satu atau tidak? Sejujur saya boleh katakan saya belum lagi tentu. Saya juga ada satu perasaan tertanya pada bulannya bila pilihan raya umum diumumkan. Ada satu persoalan saya juga khawatir sama ada saya mau balik atau tidak. Kalau katakan 16 tahun yang sebelum ini dia ada persoalan, dia ada masalah, dia ada persoalan, pasti akan balik. Tapi tahun ini kamu tanya saya, macam ada malas sudah. Sebab apa? Sebab itu ialah perasaan saya lah. Tapi jadi sekali lagi saya tidak tahu apa perasaan kamu. Adakah kamu kecewa? Adakah kamu okey? Hari ini saya ingin kongsikan. Itu sebabnya khotbah ini lain lah. Ini hanya satu perkongsian saya. Saya tidak akan khotbah yang apa saya tuliskan di sini. Kamu boleh ambil ini sebagai satu bahan rujukan lah. Okey. Tapi saya ingin kongsikan di sini sangat penting untuk saya.
peringatan untuk saya juga. Dan saya harap ini menjadi satu peringatan untuk kita semua. Ialah bahwa perasaan itu ialah perasaan. Kebenaran itu yang lain. Kita tidak boleh campur adukan kebenaran dengan perasaan. Okay. Kebiasaan ada kebanyakan masanya kita mengikut perasaan kami untuk melakukan sesuatu perkara. Kalau perasaan yang baik, ataupun satu situasi yang baik, kita lakukan sesuatu. Tapi kalau kami ada kekecewaan, kami tidak suka, kami ada perasaan marah, kami tidak mau lakukan sesuatu perkara. Nah, itu yang menjadi masalah untuk saya. Okay. Jadi bagi ini, kebenaran itu ialah kebenaran. Perasaan itu ialah perasaan. Kita tidak boleh menggunakan perasaan kami menentukan apa yang kita harus buat. Kebenaran itu harus ditetapkan. Itu ialah kebenaran. Apa kebenaran di sini? Untuk kami sempena dalam 6 hari lagi. Kebenaran ialah di mana Tuhan inginkan satu negara yang benar. Boleh katakan satu kerajaan yang benar. Itu ialah hasrat ataupun itu ialah kebenaran Tuhan. Tuhan inginkan setiap negara mempunyai satu kebenaran, mempunyai satu kejujuran. Jadi itu ialah kebenaran dalam Alkitab. Jadi kita tidak kira kita mau, kita suka atau tidak, kita marah, kita kecewa atas situasi hari ini. Dia tidak mengubah apa hasrat ataupun apa ajaran Tuhan yang ingin dalam kerajaan kami, dalam negara kami. Tuhan ingin satu negara yang benar, satu kerajaan yang benar, yang jujur, yang ikhlas, supaya melalui kerajaan ini, negara ini juga akan melibatkan akan bermakmur. Jadi kita mesti ada satu perasaan lah, teruslah mendorongkan kita sendiri, desire, inginkan, walaupun kadang-kadang susah untuk melihat, ada sedikit harapan tapi sudah hilang, ada sedikit peluang tapi sudah dirampas. Walaupun semua dalam kekecewaan ini, janganlah biar usaha ataupun keinginan, desire for a righteous government, jangan biarkan ini tercicir. Kita harus mesti semangat, mesti kuatkan semangat kami untuk apa? Keinginan untuk satu kerajaan yang benar. Dalam Amsal, dalam Amsal ada banyak firman Tuhan yang katakan, saya hanya pilih 2 sajalah, pilih 2 saja. Amsal 11 ayat 10 di sini katakan, bila orang benar mujur, beriak-riaklah kota, dan bila orang fasik binasa, gemuruhlah sorak-sorai. Berkat orang jujur memperkembangkan kota, tetapi mulut orang fasik meruntuhkannya. Ini ada satu ayat lagi, Amsal 29 di sini katakan, jika orang benar bertambah, bersukacitalah rakyat, tapi jika orang fasik memerintah, berkeluh kesalah rakyat. Ini dalam firman Tuhan. Ini bukan pepatah dalam pihak pembangkang ke ataupun apa-apa. Ini dalam firman Tuhan yang inginkan orang benar memerintah, orang benar membuat keputusan untuk negara. Sebab setiap orang benar akan memberi satu manfaat. Jadi let us desire, mari kita ada satu beban, teruskan, usahakan untuk inginkan satu kerajaan yang benar. Bagaimana itu harus kita lakukan? Bila dia harus, di mana kita harus mula? Dia harus mula dari kamu dan saya. So, desire to have a righteous church. No, ada keinginan untuk adakan gereja ataupun community yang benar. Nah, saya mau ambil satu contoh
ulangan 10 di sini ialah di mana Musa dalam satu masa di sana kan mau membawa Musa dia dapat bawa lah, Yosua yang bawa umat Israel masuk ke Kanaan, tanah Kanaan. Okay. Dan sebelum mereka masuk, Musa dalam ulangan 10 ini memberi, boleh katakan khotbah yang terakhir telah untuk mendorong mereka. Bila kamu masuk, bagaimana kamu harus membawa diri, how to carry yourself. Bagaimana kamu harus menghidupkan hidup kamu sebagai satu community, sebagai satu community yang orang lain dapat melihat community ini ialah community dari Tuhan, yang ada kebenaran, yang ada kejujuran, yang ada kepercayaan dalam Tuhan. Jadi inilah dua ayat di sini Musa cabarkan kepada umat Israel. Jadi ulangan 10 ayat 12 ke 13 di sini katakan, maka sekarang hai orang Israel, apakah yang diminta daripadamu oleh Tuhan? Dari Tuhan minta oleh Tuhan untuk kamu Allah, selain daripada takut akan Allah. Selain jadi yang pertama itu takut akan Allah sangat penting, okay? Tapi selain daripada itu apa lagi? Mengasihi dia, hidup menurut segala jalan yang telah ditunjukkan, mengasihi dia, beribadah kepada Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu, dengan segenap jiwamu, berpegang pada perintah dan ketetapan Tuhan yang ku sampaikan kepadamu hari ini, supaya baik keadaanmu. Dan di sini 4 perkara di sini. Yang pertama itu takut akan Allah. Takut itu bukan takut mau lari itulah. Inilah satu perasaan untuk mengikut, takut akan Allah. Itu yang sangat-sangat penting. Kalau kita dapat takut akan Allah, pasti orang lain akan dapat melihat community mereka ada satu Tuhan yang mereka percaya. Okay? Nah, itu sajalah mereka dapat melihat community ini. Mereka ada satu Tuhan yang mereka percaya. Itu ialah takut akan Tuhan lah. Tapi untuk community ini berbakti, untuk community untuk memberi impak, satu community untuk mengubah, boleh katakan, memberi satu contoh, satu community yang baik, selain dapat takut akan Allah, apa yang kita harus buat? Di sini 3 lagi perkara lah. Menurut segala jalan yang ditunjukkannya, mengikuti Tuhan, melayani Tuhan, mengikuti apa yang telah diajarkan. Ini boleh katakan melayanilah, mengikuti. Okay? Yang kedua, mengasihi dia, segenap hati, segenap jiwa, mengasihi dia, mengasihi Tuhan. Dan ketiga, di sini berpegang kepada perintah ketetapan yang dikusampaikan, supaya baik keadaannya, keadaanmu. Jadi keinginan untuk satu kebenaran, community yang benar, gereja yang benar, bukan hanya percaya kepada Tuhan saja, bukan hanya takut kepada Allah saja. Sangat penting lah, sangat penting takut kepada Allah. Okay? Tapi di sini Musa katakan, selain daripada takut akan Allah, ada beberapa perkara lagi yang kita harus buat. Mengikuti dia, ajaran dia. Tuhan katakan kita harus melayani, kita harus melayani. Mengasihi Tuhan segenap hati, segenap jiwa. Kita harus buat demikian. Dan bila kita lakukan semua ini sebagai satu komite untuk memberi satu impak, satu influence kepada orang lain, kepada community dalam kawasan kami. Jadi orang ramai dapat melihat kumpulan ini bukan hanya mereka percaya kepada Tuhan, tapi mereka mengikuti ajaran Tuhan. Mereka mereka juga satu community yang benar, yang ada keikhlasan. Sebab Tuhan katakan ikhlas, Tuhan katakan mengasihi orang sesama. Jadi
kelakuan mereka juga benar. Jadi dia menjadi satu contoh, menjadi satu impact kepada community. Dia bermula dari kamu dan saya. Kalau kita inginkan satu kebenaran dalam gereja, ia bermula dari kamu dan saya. Dan ini juga akan mempengaruhi negara. Kalau kamu dan saya dapat mempraktiskan apa yang benar, gereja juga menjadi satu gereja yang benar. Kalau gereja yang benar dapat melakukan kerja yang baik, perkara yang baik, perkara yang benar, ia juga akan mempengaruhi kerajaan tempatan di sini. Dan kerajaan tempatan juga dapat melakukan yang benar. Dan seterusnya, satu tahap ke satu tahap yang lain lah. Okay. Jadi itu ialah keinginan lah. Saya harap kita ada satu keinginan untuk kebenaran. Jadi dalam pilihan raya ini, bagi kami yang dapat mengundi, biarlah kita mengambil peranan ini dengan benar. Sebab bila kita benar, kita dapat membentukkan ataupun bukankah salah satu sebab pilihan raya diumumkan, dijalankan kali ini ialah atas alasan apa? Atas alasan apa? Manfaat, bukan manfaat, mandat. Mandat kah? Mandat dikembalikan kepada siapa? Kepada kamu dan saya. Mandat untuk membentukkan satu kerajaan dikembalikan kepada kamu dan saya. Bagi mereka yang dapat mengundi lah. Okay. Jadi saya nak dorong kepada kita semua, undi dengan benar. Bukan undi mengikut perasaan, bukan mengikut dendam, tapi undi dengan benar. Nah, dengan cepatnya, sudah setengah jam lah. Saya ingin memperjelaskan gereja kami, kebenaran atau pendirian kami, pendirian sebagai satu gereja selalunya neutral. Okay, selalunya neutral. Berkecuali, berkecuali dia bermaksud kita tidak mengendah. Berkecuali kami hanya tidak memihak. Okay, bukan kita tidak mengendah. Jadi jangan kita menjadi satu jemaah yang tidak mengendah. Apa yang terjadi di luar itu bukan urusan saya. Okay, itu bukan urusan. Tidak, setiap kali terlibat yang berlaku di negara kami, di tempat kami, itu ialah juga urusan kami. Jadi mari kita menjadi rakyat yang benar dan undi. Kali ini memang yang satu kita jadi itu sebabnya kami tidak akan katakan kami memihak sesiapa pun, dan kami juga mendorong kita untuk libatkan diri. Tapi dia perlu berkempen di sinilah. Okay. Kami juga ada arahan dari atasan, dia boleh berkempen. Okay. Bagi saya bukan berkempen. Bagi saya hanya kita lakukan apa yang benar, supaya ini ialah ajaran Tuhan. Okay. Dan bila kami di dalam gereja, kita semua anak Tuhan. Okay. Kita semua anak Tuhan. Kita bukan anak parti siapa. Okay. Kita bukan anak-anak dari sini atau dari sana. Kita semua anak Tuhan. Jadi bila kita datang ke gereja, mari kita beribadah bersama. Mari kita memuji Tuhan, mengasihi Tuhan. Kami ada pendirian kami tersendiri. Biarlah ini menjadi satu dorongan untuk melakukan yang terbaik untuk Labuan. Amen. Saya tidak tahu berapa orang Labuan di sini lah. Kalau kamu mengundi di Labuan, undi yang mereka yang dapat berbakti, yang mementingkan kepentingan Labuan, bukan persendirian. Dan kami ada 6 orang di sini, 6 yang dicalonkan. Jadi undi dengan baik. Bagi mereka yang balik,
Seperti yang telah doakan, semoga perjalanan kamu akan selamat. Bagi saya akan balik. Tapi sangat letih juga lah. Tengok perjalanan untuk balik kan jauh sekali. Okay. Tapi saya tolong kabar kita semua, biarlah kita ambil usaha ini, peluang ini untuk melakukan yang benar. Amen. Amen. Pasukan pujian akan pimpin kami untuk nyanyikan lagu ini. Bila kita nyanyikan lagu ini, bila kita nyanyi dengan satu keinginan untuk memberkati Malaysia. Saya tahu di sini mungkin ada yang kandar kami bukan orang Malaysia, tapi kami tinggal di sini seperti firman Tuhan yang katakan, berbaktilah untuk di mana saja kamu menginap ataupun tinggal, supaya Tuhan dimuliakan. Supaya Tuhan dimuliakan. Bila kita nyanyikan lagu ini, mari kita nyanyi dengan satu keinginan untuk memberkati Malaysia, dan semoga Malaysia dalam 6 hari ini, kita percaya Tuhan akan melakukan satu perkara yang benar dalam sejarah kami. Amen. Mari kita berdoa. Bapa kami bersyukur sebab kami ada satu peluang di sini, di mana mandat untuk membentukkan kerajaan yang baru ini sekarang terletak dalam tangan setiap warga negara di sini. Jadi Tuhan, saya berdoa, biarlah hikmat-Mu berserta dengan kami, biarlah bijaksana-Mu berserta dengan kami, supaya kita mengambil mandat ini dengan tanggung jawab, dengan benar. Tuhan, saya bersyukur, dan kami doa semua ini dalam nama Tuhan Yesus. Amin.